De mi corazón, ¿cómo están? Yo soy la abuela Elena, soy de Buenos Aires, Argentina, y hoy quiero contarles esta historia para Fogata de Cuentos, para festejar el Día Internacional de la Narración Oral. Les voy a contar lo que le pasó a Juanita, mi nieta, la otra tarde. Juanita estaba muy aburrida. No era un día de sol y tampoco llovía. Entonces le dijo a su abuelo: «Llévame a la plaza». Cuando llegaron a la plaza, Juanita se quedó con la boca abierta porque la plaza estaba vacía. La única que estaba jugando en el tobogán era una señora. Bueno, una mamá. Ella estaba con su hijo, Valentín. Así se llamaba el nene. Resulta que ella había puesto sobre el tobogán una alfombra. Había sentado arriba a Valentín y ella subía la alfombra hasta arriba del tobogán y la soltaba. Y la alfombra, ¡zum!, se deslizaba por el tobogán igual que una alfombra mágica. Juanita, como le gustó tanto el juego, se acercó y le dijo a la mamá de Valentín: «¿Puedo jugar?». Cuando la mamá escuchó a Juanita, bueno, se quedó un poco callada y claro, el abuelo de Juanita se apuró a acercarse y le dijo: «No, no, Juanita, porque ya nos vamos a casa». «No, abuelo, yo quiero jugar con Valentín». «Pero no, Juanita, porque lo podés lastimar». «No, abuelo, no lo voy a lastimar, lo voy a cuidar. Yo solo quiero jugar». Y bueno, después de esto, la mamá de Valentín se convenció y le dijo: «Está bien, vos subí por la escalerita y esperame arriba de todo». Entonces ella subió la alfombra hasta arriba del tobogán. Juanita se agarró, se sentó detrás de Valentín y cuando la mamá soltó la alfombra, ¡zum!, salieron despedidos igual que en una alfombra mágica, volando por el aire. Claro, a los chicos les gustó tanto que lo repitieron una y otra vez. Valentín estaba contentísimo, tenía una sonrisa de oreja a oreja, se moría de risa. Claro, se divirtieron mucho, pero llegó el momento en que la mamá de Valentín dijo: bueno, ya es hora de que vayamos a tomar la merienda». Y entonces acercó al tobogán una silla de ruedas y con mucho cariño lo tomó a Valentín en brazos y lo sentó en la silla de ruedas. Claro, porque Valentín de la cintura para abajo no podía mover nada, no podía mover los pies, solo se movía con su cabeza, sus brazos y su sonrisa. Él la disfrutaba mucho igual, esta tarde la había disfrutado mucho. Entonces Juanita le pidió a su abuelo que charlara con la mamá de Valentín, porque así podían los dos encontrarse todas las tardes en la plaza y seguir jugando juntos. Eso es lo que charlaron el abuelo y la mamá de Valentín. Quedaron de acuerdo en que todas las tardes se iban a encontrar. Así, Valentín y Juanita podían jugar juntos. ¿Qué tal? ¿Les gustó esta historia? Este cuento terminó porque el viento se lo llevó. Si vos lo volvés a encontrar, podés volverlo a contar. Chao, chiquilines, nos vemos otro día. Hasta pronto.